Tini chin parawa biang ni borok masa. Siniya borok paimani. Ni para borok. Ha? Para borok. Bini chehra ka kobor type hai. Nin para borok sakade. Nin para borok. Asuk kade. Asuk kade. Oi এটা কি ই বতাবা রাজি কো বিনিয়া কো তাম তুম চেক খাগে রে চেক খাগে রে বিন থানে তাম রক তো ইয়া কো তাম হ্যাঁ তাম আমো সাদা দা কি এটা কি বাড়ি কই বুইনি এরিয়াव sunduk mani tini ke chin pare sokoi tongbaisio saimia bo kahanda haimia dangkha cherai khoknai jang kam to sing komprang bai saimia bukhodai rok nai je ekdom janta rabjak Tabok wngkha omo haike kobor type nawi kobor ni acting khayui cherai khoknai hai keba kidnapper rok kami o habui tongkha jeng kwbangma social media rok bo nugui tongo haini bagui kami ni borok rok jotono alert wngbaikha tai jotono alert tongbai di haini bagui jengbo tini bono video khainani nangkha proof narani bagui jeng bono onek kok sengkha haipano bo kunu kok ni jawab riya kunu reply riya kok ni haino siring ke tongo asugui Olokhe jeng wantruka bo kobor wngkha na hinui bono kamini rohori rika